Gosi li alimentason, minus di gosi fla sura ki la es ka ta kume. Pois é ki es konxe kuzê? É arroz. É arroz, Nem é. xarén bu ta kuze ki nhu ka ta kre kume pamodi xarén. Un bes, pur isu mundu un bes era más saudável, N ta pensa, é si propi. Aô kel bes tinha prubléma di diabetis, sima N tene gosi di ki tudu kusa nen ka ta kume más. Ka tinha. Ka tinha kes duénsa li. Un bes nton gentis ka ta duense oji sima gosi? Nau, nau, nau. Algen un bes éra tudu saudável. Tudu. Não sei dos que dos. Dos ke si? Não sei dos. 1, 1, 2, na i 3. 3. 3. Dipôs panha kasola. N ta torna mete li. Mete li sin bu tra un bes. Ok. 1. 2. 2, 3. 3. Ok, Asi? torna panha kasola bu mete la me. Asi. 1. 1. 2. 2. 3 di un bes. 3. Ok, gosi li bu ta gosi bu ta panha na kel otu braku li sin, djobe na kel li. Na kel li ku sta fla ka si kel li? Kel li? Aha, na kel li, kel li. Asin? Ok. Ta panha ta da suma tra 1, 2, 3. Ya sai? 2, 3. Ya sai. Ok, nton bu panha kasola bu mete dentu kel otu kakinhu, sai sin? Kel na se ladu? Aha. Ok. Sin. Ta 1, 2, 3 di un bes. Uza lentu. Faria bu tene. Reza ten ki ser paz di spiritu. Si bu ka faze ku korason friu, bu ta faze 2, 3 di un bes. Otra vez na kel otu brakinhu li sin. Bu faze 4, 5 i el ta aselera. Tipo li. Djoi, Exatamente na mesmu Asi? buraku. Nha konta-m modi ki nha kumesa ta prende, modi ki nha kumesa faze renda, kroxê, sima nu ten stadu ta fla oji en dia. Si, primeru N kumesa faze boneka ku linha, ta faze boneka, N ta faze ti ki N faze vistidu tantu, N ta faze kabesa, N ta poi, N ta ranja kabelu pretu N ta poi, i dipôs N ba ta faze, dipôs N faze, N ta faze brasu, brasu di kuzê? Di di padas di fazenda asin N poi, N faze kel otu, dipôs N faze N kusi kel korpu di boneka ti txiga pé, dipôs N ba ta faze vistidu di renda N ta faze midju na piskosu N faze Primeru N faze manga kimoni, N bisti, dipôs N ba ta ba ta rápidu ta faze si, N ka sabia faze na altura, N sai di li N ta bai prasa la Somada djuntu ku un amiga di meu N ba ta prende, N bai un amiga di meu txoma Clara ta mora la la Picos. Dipôs, N ba ta prende, N ba ta prende ku el, N ba ta prende ku el, di la N ba ta faze, N faze un dia, N faze dus dia mariadu, três dia dja N bira N ta faze dretu, di la N bira N ta manxe N ta bai tudu dia, N ta sai di trabadju, N sai di jardin, N ta bai. Dipôs, N ba ta faze, N ba ta odja ta faze si, N faze, N faze, es tantu N bira N ta faze, N ta bindi. Kantu N bini, N ba ta odja dinheru bunitu, N ba ta bai. Mesmu sin tanbe, N sa ta mistiba bindiba pamodi N tinha mininu na skola, kel otu di sai ba kursu, la Senegal, kel otu ba San Visenti. Mininu eu ta fazeba djuntu ku mi, Lizito fazeba djuntu ku mi tanbe. N prendeu, dipôs ta bira N faze. Nton, N ba ta odja un, primeru N ba ta odja un ganha pon, ta faze, N ta bindi. Ta ganha pon pa fidju i dipôs kantu ba ta bindi ba ta bindi kusa bira ku saída dipôs mininu ben ba studa ami dja Faze renda, bende renda, bende renda, bende renda, bende, bende txeu, ten algen ki ta kunpra-m propriamenti, prisizamenti pa pode djuda-m kantu ki N fla ma N sa ta ba, ma N sa ta faze pamodi mi N ta studa, algen bira ta kunpra-m si kre ka meste, kre ka meste ta kunpra-m So pa pode djuda-m. Aha, so pa pode djuda-m el ta kunpra-m pa da algen. Dipôs mi ba ta aperfeisoa dja na fase, na fase, na fase. Fase ta bindi, fase ta bindi, dinheru bunitu, N bira dja bu ta fladu N bira profisional N bira profisional di renda, di la N faze bistidu, N faze saia, kel ki N faze ki tene saída mas N ba ta faze, N ba ta faze, di la ben ta kunpradu pa mobilia kasa, bira N ta faze jugu di sala konpletu, N ta faze N ta bende, algen ta kunpra-m 5 kontu, 6 kontu, N ta bende, da-m sabi. I propi tinha algen ki ta kunpraba mi so pamodi N fla ma N tene nhu ta studa, mi pobri, N ka tene dinheru, N ka tene nun apoiu nun nada, algen bira ta kunpra-m pa e da algen, ka purki nen e meste nau, so pa pode djuda-m ta kunpra-m renda pa e da algen. Nton esi ki N ba ta faze, esi ki N ba ta faze, N bira ku saída, N bira ku saída txeu, N bira N ta rekumendadu di stranjeru, N ta manda algen ben di stranjeru ta kunpra-m txeu, ta ba ku el Fransa, ta ba bende la. Dipôs N ba ta faze, N ba ta faze, N ba ta faze, kel-la djuda-m txeu. N fika ku kel abitu di faze, ti N ta faze, gosi gosi inda ka sta mas. Ma mi duenti pa N dispadisi si, pa N ka fika paradu, N faze nha renda manenti, enbora N ta faze alvês saída ka ten es tantu, N ta faze ropinhas di mininu, dipôs algen bira ta kunpra-m, ta kunpra esi mininu, nton N ba ta faze. Modi ki nha prende, ku kenha ki nha prende, nha odja algun algen ta faze, nha ba tenta faze, modi? Exatamente, sima N fla-u, kel sinhora ki txoma Clara, N da sumadu, N ta bai di li, N ta bai di frenti, N ta xinta ku el la prasinha ku el ta trabadja na kaza banhu, N ta xinta, dipôs nu ta faze. Di la ki N ba ta aperfeisoa, ba ta aperfeisoa, N ba ta faze, dipôs algen ba ta odja, ba ta gosta, dipôs Bon bira bo profissional di faze. Ta faze ta bende. Nha bira profissional ka pamodi diploma nau. Nau, sen diploma. Sen diploma. Sen diploma mi dja faze renda konhisimentu pa tudu kau algen ta kunpra. Nton, ba ta faze, ba ta faze, ba ta faze si. Nton na altura nha ka ta trabadjaba, nha ta sobreviveba através di kela? Nau? N ta trabadjaba na jardin, jardin ta pagada poku, mas kila ki N ten kel tenpu livri, Bu ta faze bu N ta renda? faze nha renda, N ta bindi, N ta manxe N ta nha trabadju, N ta trasa nha planu di aula N ta trabadja, dipôs kila ki N ben li na kasa N ta faze renda, nton ta txiga dia di fera N ta ba ku fera i N ta anda ku el pa portas di algen ki N konxe, ki konxe-m, dipôs ten várius algen tanbê ki bira ta da konhisimentu di mi a pesoas ki gosta, dja ta kunpra-m. Nton, é la ki mi N faze renda. Kantu ki N raforma bo di trabadju, pa mi faze renda. Primeru, é na jardin ki N ta trabadja. Trabalhá na jardin, es es foi kantu ki kes rapazis, kes 3 rapazis di zona ki ta trabalhá na a nível di kuza promoson susial. Nton es mandadu pa es djobe algen di zona pa ba trabalha ku mi na jardin. Kantu es djobe tudu kel kóli es foi es skodja, nhos odja-m ami ma N ten jetu ku isu. N mandadu faze stájiu, N ba faze stájiu, N ben di stájiu. N ba faze matrikula di minus pa jardin, minus di 4, 5 anu. Nton, N ba ta trabadja. Trabadja ku el, N gosta, N ba formason, N ba simináriu, dipôs N gosta, dipôs pesoas tanbe tinha txeu aseitason pa mi, algen gosta di mi, gosta di mi txeu, ta poi mi na jardin di mi, ta fla ma N ten bon i Bon pasiénsia, kapasidadi di trabadja, mésmu sen klasi txeu, pamodi éra ti kuarta klasi, mas i es ben manda-nu stájiu. Sima gósi dja N ka ta puru, ma gósi dja es studu más altu ki ta bai. Mas dja pamodi N ten kel jetu, i nton el di promoson susial pa rapazis pa ranja, ki éra Frutuozu, Xiku i Pedru, es djobe tudu kel kóza, es fla, Nau, nhos odja-m ami, ma ami é pesoa ki pode trabadja ku mi. Dipôs N ba trabadja ku mininus, mininus tanbe gosta di mi, kre txeu. I N tinha un mininu ki N ta daba, nu ta da rinkada pa nu subi li pa nu sai txá. Kel mininu so el N ta konta-m dipôs ki el fika grandi. El fla-m ma tudu mininu ta baba nha frenti, ma ma el ta kre baba nha tras. Pa ke? Dipôs N pergunta-l, kel-la oi pamodi? El fla-m, Tia, N ta fla-u klaru. El fla, N ta kre imitaba bo, bus pasu ki bu ta da. Eu bo trabadja ku mininu pikinoti é konplikadu, ha? Sa ta Dipôs, antis ki N pô ta pergunta-l, el fla-m ma tudu, dipôs ki el sta grandi, kuzê ki el ta fla-m? Ma tudu mininu ta ba nha frenti, ma ma el, mi ta baba nha tras, ma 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 propriamenti un xinelu bunitu ki el gostaba, verdi ku branku, ma sima N ta rinka pé, el ta poi. Mas si N ta rinka pé, el ta pui. I N fla kel-li pa móre, el fla, no, N ta anda ketu, N ta anda mansu. Ma el gosta di ta ba nha tras pa el ta imita-m. Nton gen é dura ku fan. Nton el ta baba nha tras pa el pudi imita-m. Kel mininu pa mi na jardin era esilenti, óra ki ben kes responsável ki punu la pa da puezia, pa kuza, el ta labanta primeru lugar. El ki tra poesia, el ta kontenta txoma Nélida, fidju di un sinhora ki mora la baxu la. Dipôs, gosi gosi N moraba na praia, Matilde ta ben el fla-m, el ta lenbra-m, el ta lenbra-m sima ki é gosi, pamodi el ta sigiba nhas pasu. Ago nha dura ta trabadja na jardin. Oh, N trabadja Ti ki nha raforma. N trabadja desdi 84. 84 até 2017. 2017. Na 2017 dja es ben da-m reforma, enbóra poku, má N toma si pamodi dja N duense, pamodi N ka sabe ma N ta trabadjaba ku árias, tantu dja N ben duense di tenson altu, bira dja ka ta da. Ka ta da pa sta, dja mi N faze papel, mi ntrega, N ben da reforma, N ben pa kaza, dipôs otu algen ki fika ta trabadja. Ami go, N ben fika go li na kaza, ma N ka fika paradu, N ba ta faze nha renda, N ta bende, nhas mininu tudu ta djuda-mi sabi. Nton, oji nha ta fla ma kel renda ki nha sa ta fazeba, ki nha sa ta bendeba, djuda nha sabi na kria fidju nha. Djuda-m, djuda-m, djuda-m mesmu sin sima N flaba bo, algen ta kunpra-m so pamodi N fla ma N ten mininu ta studa, ma N ka pode, algen ta kunpra-m so pa e pode djuda-m. Nhas fidjus é kuatu ki studa, ago es é dos. Euclides ku Angela. I Angela ta staba na San Vicente i Euclides ta sta na Dakar. I dipôs kel otus dos, un é kel Kodé, dipôs kel otu kel más grandi el é el é rabidanti, ki éra pa studa, el ba bende tanbê pa el pode djuda sustenta kasa, pa el pode djuda-m tanbê. El djuda-m tanbê, djuda-m ku kes manhas na studu, el ba bende, el bende i si. Oji, óras ki nha ta odja pa fidjus di nha, pa kuzas ki dja es faze, pa vida ki es ten konstruídu, modi ki nha ta xinti? N ta xinti kontenti, n ta xinti filis pamodi N ta odja klaru ma mi N foi un mai Un mai, modi ki N ta fla? Ka un mai kualker. Ka un mai kualker, un mai, propriamenti mai responsável ki kre odja fidju ta txiga, ta txiga, ta txiga riba, pa ser más midjór di ki mi. Esi, pur isu ki I ses, ses pai igual? Ajuda poku, ka txeu, ka txeu, ma e ka pa fla ma ka da. Sta bibu inda? Ah, sta bibu. Ka pa fla ma ka da, mas ta djuda sin. Mas dja mi ki é mai más responsável. É. Verdadi, mai ta preokupa más. Agó, si nha tivesse ki daba algun konsedju pa mães, prinsipalmenti kes mãe más modernu, kes mãe di oji, kuzê ki nha ta flaba es? N ta flaba ma es pode trabadja pa es luta, pa es invisti na fidju, más tardi ki es fika ka ta pode, fidju ki ta invisti na es. Oi ka si. Isi sin. Isi. Algin nu ta trabadja, nu ta trabadja pa djuda fidju, mas tardi kila ku ka pudi kin ki ta djudau é fidju. Pois. Nha fidju. É, é inportanti nhu ta kre pa fidju di nho e txiga na kuza ki es kre. Purtantu, pa es txiga na kuza ki es kre, es ta prisiza di txeu apoiu di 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 mai. Sempri nha mora li? Sempri mora li, sin. Desdi mininu? Desdi mininu, li ki N mora. Djuntu ku nha mai, era mi ku nha mai dentu kasa, pai mori, N fika mi ku nha mai. Ka tinha irmon? N ten un irmon matxu, un irmon, i dipôs é nos dôs. Nu kria li djuntu ku nos mai, ami N ten kes mininu fika li tanbê djuntu ku el. Dia ki ka ten más, N fika. Ago mo ki era vida kes tempu? Kuzê nhos ta fazeba? Ka sima nos di gosi ki labanta o ki da. Mo ki era nhos rotina? Kuzê ki nhos ta fazeba di sedu, di tardi, di noti? Era modi? Antis di N trabadja, ne? Infansia di nha. Infansia era duru, purke prisizamenti nu ka tinha nu ka tinha kaza pa nu moraba, ami senpri N foi mudjer di luta desdi pikinoti, 10, 12 anu djuntu ku nha mai, nu ta anda nu ta buska pa nu tinha kel kaza li pa nu mora i dipôs nu luta. Nu bari paga tudu txara kes tenpu ki ka tinha txuba ka txubi ka tinha nada dipos nu ba ta junta ta bende paja 10 skudu kada saku. Un bes ta bendeda paja 10 skudu. 10 skudu kada saku e ku kel 10 skudu ki un sinhora ranjanu kel txon li pa nu kunpra tudu 10 skudu ki no ki nu ta bai nha mai ta ben ku 3 saku mi ta ben ku 2 Nu ta bende 50 sku, nu ta kume 20, nu ta leba 30. Dipôs kel mulher ranja un kaneka poi la na kantu kasa si, el fla, Lisin, N poi lisin tudu bes ku atxa ben ku el, bu ta poi lisin ta djurau ten sentu kasa. Mesmu sin pamodi ki kel-la kontise? Kontise pamodi binha uns apoiu pa dadu algen pa kubri kasa, ki era Rosalite, Pa kubri kasa, nos kaza ki nu moraba nel ka era di nos. Nton, kantu ki sinhora ki ta mora nos kaza da konta, ba i omi ki era kau xefi di zona, papia ku kel omi, dipôs nha mai dizanima. Nton, kel sinhora txoma nha mai pa ti txiga. Bai, kantu bai fla, el N ta djuda-u ten sentu kasa. El ranja un kanikinha i poi na kantu la sin. El fla tudu bes ki bu ben kau txon era tudu ka tinha ka bandera na txon nada ku nun kantu el fla tudu bes tudu bes ku kau txon ku fla si dipos nha mai ba ta pui no no ba ta bini pa era 73 74 10 puru kara saku tudu bes ki ben no pui es orariu rapasinhu spanha mudjer kaneka dipos kantu ki katxa mudjer rabida fla nha mai kuzina. Ou txiga ou ka txiga dja txiga. Kumesa da mas di ki si, batu txon la faze kasa di ke kel txon li bo. Dipos dentu kel karu ben da na nha mai, kantu karu da na nha mai, nu dizanima. Dizanima ma nu ta ten kasa pa nu mora. Mas i rekupera, ti ki rekupera saúdi, djunta tudu pesual di zona, prisizamenti nha sinhor ki nha di markadu, Djunta tudu rapasinhu, djunta faze faze el paredi, tudu algen da-nu apoiu, da-nu ajuda di ramu, di di padja, karis. Dipôs nu kubri kel kasa, nu mora dentu del. Mi tinha si maridu, maridu goi el móre, nu fika ku nos, nos três dentu kasa. Maridu éra pai di nha ka simé? Nha nha pai móre, i móre ku tunbaba, i sta grandi, tunbaba la ponta li, el móre, nu fika, ma algen djunta. Juranu pa kasa, nu mora dentu del. Dipôs di kel, nu ba ta kria, nu ba ta kria, nu ba ta kria, tudu anu é pa kubri, tudu anu é pa kubri di padja, tudu anu é pa kubri, má kantu ki bai bai, nha mai karu inda ne, dja e fika. Utilizadu, nu fika moradu dentu kasa, algen sai na mundu ta kunpra tudu kau, nu ta leba la pa Flamengu, la pa gosi ta fladu lugar bedju, ta ba kume la i pon ta bindi, ta kunpra tambarin, nau ta kunpra pon ta bindi la di portu, ta kunpra ta bindi, la kel lugar bedju tudu kes kau, dipôs N ta ben ku nha bai di tambarina, N ta bindi, otu dia N ta torna kunpra pon, N ta bai sus. N ba ta djuda nha mai vive. Dipôs, nu ba ta bai, nu ba ta bai. Nton, skóla dja N bai ten larga pamó ka ta da pa N fikaba. Pamó karu éra na nha mai ki ta djuda-m, ami N ka ten ningen apoiu, ningen ka ben, ningen ka ta djuda ningen nada. Nton, mi nu lanta, nu lanta di txon, buska nu kume. Es tanta omi N parse kel trabadju di jardin li, rapazis fla ma N ta parse N ten jetu, ma es fla dja ma N ten jetu ku kel-li ma N atxa kel trabadju. Kantu N atxa kel trabadju go, dipôs dja ku ténpu nha bai ben móre. Nha bai móre na 2001, dja N tinha nhas mininu, N tinha tudu, tudu dja N ka tinha. Dipôs nhas kuatu mininu N fika N kria nha mininu N ben Luta, N faze inpréstimu, N kubri kasa, parse algen tambi ki Djuda. ki da-m apoiu, ki dju- ki djuda-m primeru kel-li, dipôs N faze inpréstimu, N da nha mininus ki ba studa, N kubri nha kasa, i pur isu nha vida oji dja más ô ménus midjór ki kes ténpu. Kel irmon di nha. Ah, Nton nhos ta moraba nhos três dentu Nu ta kasa. moraba dentu kasa djuntu tanbê. E mi ku djuntadu nu faze tudu isu. Ainda es ta bibu? Não, es ta bibu, é di li kuazi osi, mas si ki ranja mudjer dipôs, e bai fika ku kel mudjer la, e ta ben e ta bai. Ah, e ta ben e ta bai. Si, e ta ben e ta bai. Ma nhos kria unidu ka si Não, nu kria era unidu, nhos dôs? Nos é amigu, aha, nos é amigu. Nos é amigu, nos dôs fika unidu kunpanheru. Vizinhansa di nhos tinha txeu desdi sénpri ô dipôs ki ben kria? Nau, sénpri tinha. Sénpri tinha. Tinha kes dôs tias ki mora la pa txon pa baxu, dipôs la sin tanbê sénpri tinha algen moradu, li tanbê sénpri tinha algen moradu. Mas. Pretu. Banana. Pamodi ki txoma banana simeru? Ai, pamodi, pamodi ten jenti simeru li. Banana go. Fladu banana simeru pamodi tinha uns jenti li. Presisamenti kel sinhora ki N fla ma kuazi nu kria la se kaza. Mai di lus, es é jenti sameru. Es é jenti sameru, pur isu ta fladu, nós ma es ta fla ma ta txomadu banana simeru pamodi jenti simeru ki mora li. Jenti simeru ta moraba na kova, ta mora li denti di banana, fladu banana simeru. É pur isu. Modi ki éra nhos lida li ku vizinhansas? Nhos tinha kel tradison antigu di troka pratu, kes kuzas tudu? Verdadi, verdadi mesmu, sabe? Nha pergunta-m kel-li N ta fla-u. Bu sabe ma algen un bes ta kria porku, ka ta bende nau, ta mata. Ora ki mata porku, Anos li na kaza nu tinha seti kaza ki nu ta trokaba pratu karni, dja seti. Dipôs, rason di karni ka ta faitaba nun dia pamodi ora ki mi mata dja N djoba ou mata u ta da-m, bu ta da kel otu, da kel otu, da kel otu ka ta fadja-u rason di karni. I ate mininu ku mininu ta trokaba, ta trokaba. Pamodi grandi ta sai ta ba bindi, otu ki era pexera ta bindi pexi ta kuza, ta nos nos li na kasa, nton nu ta moraba la. Dipôs N ta txoma un minininha ki un minina nha kolega ki ta moraba li pa riu, el ta fla Isael i yo i nhos ka ten karni, karni di boi ya kaba? El fla nau, inda ka kaba. Algen tinha un union ku kunpanheru, el fla ka kaba, ben toma, si mi ka ten karni bo na ka txupa dja, N ta toma di si kasa N ten ku el txupa. Tinha utru minina ki moraba pa baxu di gosi ka sta li tanbe, ki txoma Ernestina, el ta ben el ta txiga el ta fla-m, Pala bo nhos ka ten karni? N ta fla, nau, nu tene inda ka kaba. Dipôs N ta tra, N ta da-l, el ta ba poi. Dipôs ami ta N ka el N ka tene, elis es tene, N ta toma. Otrus N ta atxa un oráriu sin li, fla na manutenson. Nton di manera algen tinha un amizadi, pa N fla, íntimu ku kunpanheru ki Ka tinha konfuzon, ka tinha géra ku kunpanheru, ka tinha algen da oxi pa fla-u manhan dja N daba bona, ka tinha ninhun di kel-la. Algen éra más, N ka sabe pamodi má N sima ki algen éra más umildi, más amigu. Nha ta lenbra modi ki kel tradison di troka pratu di kaba, pamo ki kaba. Pamo ki kaba kria algen bira mas algen bira ta kre dinheru, ta kre dinheru ta ganha purkinhu dja N ten ki bende pamodi pa N atxa dinheru. Dja algen bira ka ta mata mas, ta troka so ku dinheru pa atxa dinheru. I mesmu asin tanbe, i es agu bira ta da poku, pa bu ngorda un porku bu ten ki kunpra pa bu da, dja bo ta meste dinheru, pur isu dja gosi bo ka ten, gosi tudu ki ngorda di ser kálkulu faxi, bai bende pa troka ku dinheru pa uza meste dinheru pa kunpra kili, kunpra kila, kunpra kila. Anha nha fla di anu 74, nton anha inda nha dja nha naseba na kel ténpu di indipendénsia, nha ta lenbra algun kusa? Ami é di 59, N ta lenbra si, ta lenbra tudu kusa. Si ben ki N ka ta skese oji, N ka ta skese txeu bo. Mas é ténpu di indipendénsia, N ta lenbra Kantu ki kes kes prezu pulítiku soltadu, mi N sta krisidu, na 75 dja N tinha nha kantu anu? Em 59, 60, 70, 75 dja N tinha 20, 20? Nau, 16. 16 anu ha. E dipôs no sai di li no kóre no bai djobe kantu dadu liberdadi y demokrasia no no kóre pamodi kes prezu pulítiku es di djeu ta esa karera. E dipôs no no sai pamodi tinha un sinhora ki no moraba djuntu la sin ki é ses kunhadu kantu ki dadu ma kes kuza li no ka ta intendeba nau no ka ta intendeba kuse so fladu ma kes jintis sta perdidu. Ma el sta perdidu ma no nu ka sabe mi un bes ka ta kontadu nada sabe nada i mesmu asin el inda tinha mutu liberdadi di papia si kre algen sabe kuza ka ta konbersadu kes kuza fikadu ku tudu ta sukundi asi nin si algen sabe kuza ka ta papia pamodi es fla ma algen sa ta anda ku raiba transmison ma ta poi algen na kadia keli kila tudu ben kume. Kantu ki rapazis di Djeu, es é maior parti di Djeu. Né? Tinha Luizinho, tinha Arlindo, tinha César Pereira, Gote, kes rapazes lá. Dipôs tinha Cesário ki éra di Bentrada. Nton, kantu dadu liberdadi, nu kóre pa di sinhora ki nu moraba djuntu, ki mora di Belmiro, ki ses kunhada, nu staba más pikinoti, nu kóre pa Djeu. Ba kontadu N skese N ka ta lenbra kuse La ta fla zona libertada Kantu la liberdadi era uma sabura korida Noti imajina nu kore nu kore ses pe ma nos é pikinoti no nu ka sabe kuzas é modi Es más grandi es más grandi ki ya sabe kuzê ma no nu ka sabe no ta kumesaba so muridu sima bu ka ta bu ka ta ntende bu ka ta ntende também nu pikinoti kel bes ka dexaba ntende kuza dretu. Jintis grandi ki ta konbersa ma nen bu ka ta sta la pa bu ser. Era sabura. Kuzê ki nhos ta kumeba más txeu un bês ki gósi ka ta mutu fasedu más? Un bês éra batata, éra katxupa, xerén. Kel-la ki é kuzas ki ta kumedu un bês. Masa. Téra, téra. Kuzas di téra. Ten tenterén. Batata, ta fazeba tenterén. Tinha muinhu ki ta muída la riba, la nu ta mui, ta ila midju ta mui. Ten fixon, fixon bu ta ila na panela bu ta ba mui. Ten kuza ta fladu nha mulenga. Mulenga. Nha mulenga ki ta fladu. Ta faze ta poi ku leti kabra. Nha pai tinha roda kabra, ta da leti txeu, ka ta meste nen kunpra. Nton ta kume bo. Ta fla ma alimentason di kel bes era más ki di gosi. Imajina bu ta ila fitxon na panela, bu ta mui, bu ta faze kel tenterren, ta fla nha mulenga, bu ta poi ku leti kabra, era kumida ku si kumia dos kulher la si bu ta sta pa noti ta xinti fomi. Bu ta farta, nha? Si, bu ka ta xinti fomi. Era kumida tera tera, pur isu un bes ta fladu duensa era mas poku. Oras ki dje moída, modi ki el ta faseda na panela? É Ta poi agu tipu riba. papa, arroz, Sim, é tipu, modi? tipu Tipu papa. papa. Ta poi agu riba, ta ferbe. Ta poi sal. Ta poi sal, ta fika sal sabi, ku kes farinha ki bu tene bo, e ka ten xaré na nada, bu ta mui finu, dipos bu ta mexe, kila ku mexe kada kenha ku si pratu. Un parmanhan bu kume dja bu sta almusadu pa noti ka xinti fomi. Gosi li kes kuza la se fla-mi di vosis ka ta intende-l nen nha modi. N ten vontadi di sprimenta tenteren. Un dia. Ai, N tenteren go. N ka sabe mo ki ta fasedu. Tenteren Só N di ta obi ta midju. fladu. Di midju. Oh. Simplis. Ami na kantu faze manenti. Bu ta faze manenti? Gosta di faze pa N kume. Minhos na, minhos ka konxe, es ka ta kume. Ah, bu ta bu ta ila bu midju, bu mui, bu entra bu tene kel kamoka la. Bu tene kel kamoka, maré ki bu meste faze, ba faze papa. Bu ta poi agu riba, bu panha, bu mexe, bu mexe na agu si, dja sta. Bu kel bes bu era mas kuzé, ma ka tinha nen leti di loja, era leti di kabra, sima N flaba bo manha. Nha pai tinha roda kabra, N ta kumeba leti kabra. Ta faze nha mulher ta kume ku ta fai ten terenu di midju ki ta ila ta kume. Ten terenu ta pur sal tambe ka si? Aha, ta pur sal sima faze papa ta pur sal dipos kel kel kamoka ki dja oa mui di nha mulher ki ta muir ta piladu na pilon dipos bu ta ben bu ta faze sima faze papa si vai dos tres kulher ku leti karu anda mundu bai ta rola nen fomi ka xinti. Gosi li alimentason, minus di gosi profesora ki la es ka ta kume. Pois é kes konxe kuze é arroz. É arroz, Nem é. xarém bu ta kuze e ka ta kre kume pamodi xarém. Talvez por isso mundu un bes era mas saudável, N ta pensa, é si propi. Aô kel bes tinha problema diabetes, sima N tene gosi di ki tudu kusa nen ka ta kume mas. Ka tinha. Ka tinha kes duénsa li. Un bes nton gentis ka ta duenseba txeu sima gosi? Nau, nau, nau. Algen un bes éra tudu saudável, tudu dretu, rixu, trabadjadera, ku forsa, ku tudu kusa. Ago, gosi bo so manxe, ferbe grandi aros, aves seku, aves ka pexi, ka karni, ka nada. Mininu gosi da kumida, ten un rapazinhu di meu ki ta fla, si bu ka kusia aros, é ka kumida. N kumida é arroz é arroz Si bu dja xerén ai mi xerén na xerén ka ta poi pamodi é arroz arroz goi levi go i xerén é di midju ten más sustánsia más saudável ma mi N gosta é arroz ki es konxe. Rendazinha, N torna volta pa asuntu renda. Nha ta kunpra, nha ten un lugar spesífiku ki nha ta kunpra linha ô? Linha N ta kunpra na un sinhora ki ten un loka la na Surupira. Dipôs N ta ben N ten faze. N ta faze N ta bende, má des mumentu renda dja kre gosi ka mestedu más. N kul munti Ta faze ba kol ta na kusi mas ta pon algen dja kunpra txeu renda dja kunpradu txeu es fla ma es sai di moda ma ti na ta fase gosi un ora otu si pa dispadisi ka ten nada faze nta pega nta faze algen ta sa te algen ta rakumendam pa un i Ka ten alves. Nha diskulpa-m korta nha ka ten algen ki ta kustuma ben pa fla nha ten prindi oxi nha ten prindi. Pa nha ben pa nha inxina fase. Pur akazu bo ki nau, pamodi N ka sabe, algen di gosi ka sa ta liga kes kuzas li mas. Mi N bai sima N flaba bo, N ba prende ku nha amiga. Dipôs N ben, ma li na kaza N ka ta lenbra. Algen ben, bu txiga N ben bu inxina-m fase renta. So N ta faze algen ta odja, ma ten várius algen ki ta faze, ki odja la ki prende, ma pa ben pa inxina pa prende kila gosi bo bira mariadu, mas tinta N ta faze, algen kunpra-m txeu, imigrantis ta ben ta kunpra-m. Kes dizenhus ki nha ta poi na renda la nha ki ta inventa ô nha ta konsigi kria kes dizenhus la di kabesa ô nha ta dizenha na papel é modi? Nha ta konta. Sinplismenti bu ta faze, bu faze un rodela i bu ta konta kantu rodela ki ta da, pur izénplu asi. Bu ta odja asi. Kel-li rendas bu ka konta ka ta da, ten ki ser kontadu. Ta konta kes kes li. Kantu pé ki bai, bu pode faze divizon di di seis. Un braku, dos, tres, kuatru, sinku, seis. Dipôs bu ta dividi si. Axu ki axu ki 24 divididu pa 6 ta da 3 di kada di kada un. Lizin, bu ta faze kes rodela li, bu ten ki faze-l bu ten ki konta-l, ka konta ka ta da nau. Ta konta, dipôs bu ta faze kes kordon di 6, dipôs es konta, un, dos, tres, dipôs bu ta pui na 4. Ta torna faze un, dos, tres, bu ta pui na 4. Dipôs dja ta da kel 6 biku li, pa kel 6 bu ta intxi. Ora ki bu intxi bu ten kel li ta ten ki konta e kantu. Sima bu pui na kel parti li bu ta pui na kel li, bu ta pui na kel li, bu ta pui na kel li. Asi. Ora ki kaba ten faze divizon li é konplikadu. Nton aos si nha sta na fase renda ki algen ben ki fika ta papia ku nha nha ka ta konsigi. Ta era, ta era, ta era. Si sta tan konsentradu. Agora ki bu ka faze kes rodela li kel-li tambi pa bu faze-l bu ten ki konta. Pur isu renda é konplikadu pamodi si bu ka konta ka ta da no. Sin si bu ka konta ka ta da. Mi di si N ta pô 6 pé ki sta li, 5 pé ki sta li sin. Kel 5 pé li, N ten ki poi kel 5 pé, N ten ki skonta 1, 2, 3, N torna pô 5, N ten ki skonta 1, 2, 3, N torna pô 5, dipôs N poi 6 braku. Si nau si N ka faze-l si, óki N ben pô kel di riba li ka ta da. Ka ta da. Kel di riba li ta kontadu. N ten ki konta. Tudu é kontadu. Tudu é kontadu. Primeru vólta bu konta, bu ten 2, 3, 4, 5, 6, 12 pé. Dipôs bu pô ku txiga fin bu pode un poi go ta da más ki 12 ten ki poi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ta da 16 dipôs bu konsigi poi kes rodela li pa txiga fin i pur isu ta iziji Matimátika txeu, konsentrason, bu sta konsentradu. Si bu sta ta fase, bu ta papia, bu ta ta era manenti. Pasiénsia tanbe, Sin, pamodi. ten ki ten pasiénsia. Si bu fase bu era uma, bu txiga li dja bu ka ta konsigi poi kel li di nun forma ki ten, pamodi es sta eradu. Dja nha kustuma ta fase, Ta nha ta fase sta la ta bai ka ta ta torna tra, tra. i kaba ta tra tudu ti txiga li, bu torna fase bu konta. Pur isu maioria ta iziji ki sta mi so, ki sta mi so, N ta konta un, N ta faze kel ti ki N ka faze, N faze kel ti ki N ka faze, bon N ta poi kel rodela ti ki kaba, un pa un otra bes, dipôs na bai N ta djuntxa, N ta djuntxa. Ah, kes partis li nton nha ta ben. Sin, ten Nha ta djuntxa. faze-l kada un so. Ora ki bu ta finda faze kel-li. Ta finda faze kel-li, dja bu tene kel-li fetu, ka simé? Ó bu ta faze kel-li, kila ku faze un, dos, tres renki, dipôs bu ten djondja li. Bu txiga na biku djondja li, ó ku faze xis, ó ku ben bu djondja na meiu di sin, dipôs tu faze xis, ta na txiga na biku, dipôs bu bai, bu bai finda. Nha ka ta kustuma, ok, nha ka fase un parti, pur izénplu, pa nha anota kantu ponta ki nha poi na kada un, nha ta skrebe? É verdadi, N ka ta skrebe na kabésa. Ah, bu ta poi na kabésa? Ka ta i na kabesa, pur izénplu, nha oja ma kel-li é kantu biku ki ten. Dipôs, óki ka N faze kel-li, óki N ka faze kel-li N ten djontxa. Kila ti ki N ka djontxa-s tudu três, tudu kuatu na kunpanheru, dipôs gó N ta kumsa faze roda li, ta da roda pa el da vólta, dipôs N ten da roda di burmelhu tanbê da vólta, sénpri ku kel biku li ki ta fika kontroladu li di prinsípiu ta fika kontroladu. E aí por isso é um bocadinho complicado, mas ainda tinda, ainda fla ma tene cabeça dreto, bom, e nada conta Ah, dreto. ta conta. Ainda sta conta dreto. Idade já sta lá ta bai, mas ainda sta ta conta. Nem que saída ka ten mais. Por aí andam fazer minhas vídeos. Ta faze ta bindi. Ta bindi ten algen ki ta kumpra-m só pa e pode djuda-m. Ai ai Nossa, Maria Paula podia flaba un kusa ki so i pensa nel ki el lenbra di kes tenpu i ta xinti sabi. Kusa ki ta faze nha xinti sabi di kes tenpu. So nha pensa nel o nha lenbra un kusa ki kontise ku nha. Ka foi kantu nha ten fidju no. Klaru, kantu N vive N sai pa manten familia, N ten nha familia. Un bes, ku kantu anu ki nha pari, nha ta lenbra? Nha pari primeru fidju di nha. Ok, pa bai konta, N ten fidju na 82. 82. 82 i 59. Kel nha primeru fidju na 82. Dipôs N tinha kantu anu? Tinha 20. Nhos djuda-nu ku matimátika. 23? Você lembra? Matimátika di renda la, nhos konta na livru. 23, fla, eu queria te falar 23 anos. 23 anos. É. É pa lá, é lá. 23 anos, ki N ten primeru fidju di meu, asin. Sabe, N kontenti sin pamodi dja N ten nha familia, ne? Uhum. Kantu nha ranja maridu, kantu nha ranja ku pai di fidjus di nha, mo ki foi? Mai di nha ka fla nha nada? E ka saia na nha. Un bes ka tinha kes kusa la. Nau, senpri tinha, mas nha mai foi un pesoa senpri kalmu, mansa, e ka e ka stranha pa un algen ma el fika di ka sta monti ki ten nha familia, kili tudu e ta fladu. Nton é pur isu ki el ka fika nada diskontenti, ka fika diskontenti, e ka mostra, senpri mostra-m E grasa e xinti sábi pa un tinha fidju pa mãe senpri ta fla-m ami é bu mãe ma ami N fika i ka sta el fla óki N ka sta é bo ku bu fidju bu família ki bu fidju ki é un família kel-la é kuzas ki el ta fla mi bo. Mo ki nha konxeba maridu di nha? Mo ki nhos ranxa? Kel-la bo. Simplis. Nu konxeba, nu sta na trabadju, nu ta trabadja djuntu dipôs. Dipôs nu ranja amizadi, ben sai di kasa, N bai. Kantu ki ben gentis ben papia, nha mai fla, nau ma mi ta prifiri ki rapaz ben, nu ben fika li pa mamai el el so. Dipôs nu ben nu fika ku el li. Pur isu ki N fika li. El sta li, kera pa el sta más el bai, má mi N fika li djuntu ku nha mai, pamodi nha mai ta ka ta daba pa N larga el pamodi dja tinha xoki ki el panhaba, karu daba na el, dipôs dja ka ta da pa N fika lonji di el, N ten ki fika pértu. Nton el, nhas fidju N kria tudu, N kria li djuntu ku el, nu fika djuntu. Agu e konkistaba nha o kontise la? Sim. Nhos txeu nhos ranja la? Konkista di kel bes era mariadu, asi. Ka sima gosi, gosi ker dizer, gosi N ka sabe, gentis gosi ka ta konta e modi. Mas un bes ranja ku algen era simplis. Simplis la e ta fla, dja N kre, dja N kre, prontu. Ya sta. Ka tinha ki ta flaba ma tinha txon grandi ku limária. Ah, kel-li kre éra más pa la. Más antigamenti? Kel-li éra más antigu. Un bês ki algen ta mostraba kuzê ki ténpu ki pode atxa noiva, kel-li kel-la. Má dja na nha ténpu dja ka éra asi. Na nha ténpu dja éra sinplimenti nu trabadjaba djuntu, nu konxe kunpanheru, dipôs asi má dja ka tinha kes interesi. Si ten txon, si ten kel-li kel-la, kel-la, kel-la ka kontise. Si nha tivesse ki flaba nos joven di oji dia, di oji en dia algun mensajen, algun kuza, algun konsedju, kuzê ki nha ta flaba? Joven di oji, basta odja algen ki nhos ta ama kunpanheru, nhos ta ama kunpanheru dretu, nhos pode, nhos pode kuza pa odja si ta ba pa frenti dretu, pa djobe dretu suguru pa odja. N ka sabe fla. Talvês algen ta ranja ku kunpanheru sinplis i ka ta mutu splora txeu, dipôs dja sai di kasa. Mas gosi li dja di gosi é más modernu, vamos fla. Kuza más moderna ki mi dja N ka sabe fla. N ka sabe modi. Mas en prinsípiu, senpri ta ranja algen pa nhos bai te au fin. Sei la. Aí ki ki tinha más kuriosidadi éra na kistons di di Nhordés, igreja. Papianu un poku di fé di nha. Nha é katólika, ka si? Ami é katólika, si. Kabuverdianu tudu katóliku. Ami é katólika, ami é lijionáriu, tudu. Ta, ker dizer, nu ta atxa ma midjór sigimentu ki algen pode sigi é sigi rilijion, nu ta sta más konsienti, ta sta más sintonizadu propriamenti ku palavra di Deus. Aí dipôs ta ba ta djobe kuzas ki ka dretu pa bu ka faze pa bu sabe ma é pekadu. Dipôs. Bu ta ba bu misa kada dia mas ki bu bai bu ta ben mas konstruídu mas mas alegri ta intende kuzê ki fladu pa ba ta odja kuzas ki ka dretu bu ka faze bu faze kuzas dretu kel-la. Nha é batizadu, krismadu, nha txiga di kaza? Nau. Kazamentu nau? Kazamentu bo nau. Krismadu, batizadu, kel-la bai si. Nha ta kria kazaba? Algen di kaza ki N katxa. N gosta txeu pa N kazaba kantu mi éra rapariguinha, mas dja dipôs disu. Dipôs nha dexa sonhu pa la. Na, dipôs N dexa sonhu pa la. Bon, kantu ki primeru aranki ka fila, dja N ka dizeja kaza ku ningen más. Nton, dipôs di primeru maridu di nha, nha ka ranja otu maridu más? Oh, N ten ke pai di kes. N ten so un, éra dôs, un móre N fika so ku un. Dipôs di kel, N ben ranja kel otu, sta rapaz novu tanbê. N ten kes três. Kiri, Lizi, Dé. N ten kes três, má kantu N ben kaza dja N fika pa la. N ben kaza, e kaza inda nu fika inda. Nu fika inda ta ma txapa si bai bai larga N fika mi so. N fla algen ku ka atxa maridu pabia ki ten ki fika ku maridu di algen. N fika mi so mi ku Nhordes ku nha Virjen Maria. Dja N ta fla nha maridu é Jizus Kristu. Nha fase dretu. Verdadi mesmu, nha maridu é Jizus. Kel é mensajen. Des ki mi N ka ten maridu, N ten pai di fidju i si da-m pa N da. E mas kuntu kel kantiga ki kanteira kanta é mi ki ten ki djobe pa N da. Pur isu N ka ten es txeu. N ten 4, sigundu móre, mi N ten kes kes 3 li faze 4, dipôs N fika. I si nu fidju ki N ten altura. Ma sugundu móre. Dipôs mi ten ki tra-l di N para di la. Pô N dizejaba N atxa nha maridu pa nu ta mora dentu kasa, si nu ta buska nu ta bai nu ta ben, nu ten kume djuntu. Kantu ki é ka si, na pa la N fika mi sô, N buska N kria nha fidju mi sô. N gosta si N ka ta fase dretu. Fase dretu sin, fase dretu ma prublema ki bo sa ta da biku li sin. I o ki N txega na kes parti li. Ten ki faze 3 kordon pa bu da biku. Sinon el ka ta fika kuadradu. Aí el fika redondo propi. Bo ta oia kel otu li kuma ki bai pa txiga li. Nton senpri lisensinha pa ta da biku. Senpri ten ki ser biku ta bai. Suma ten ki ser. Li nan ka sa ta oia renda ki N tene ki tipu sta la pa dentu. Li el fika suma un flor. Ta pega sabi propi. Asi tambi terseru kontra terseru si ten kusa na maré ta kuida fika bunitu terseru mininu renda txeu N ta fazi koxa ten koxa di renda N tene dus ki N ka tirmina ainda un branku bu kre mostrau. Ah, ku kel linha di lan, ka si? É, ah, kel linha di lan. Bunitu. Bunitu. Ta lembra-m di Joaninha. Dja rulan ku é Joaninha. Kor di Joaninha. Ah, sim, sim, sim. É verdade. Nunca reparava assim, estilo Nicole tem cor de joaninha. Cor de joaninha. É, sim. Dja rulan ku é Joaninha próprio. Visão de Maria. Visão de Maria. Nha fama na tene koxa grandi. É. Na, kel anda kroe. Na nha busca sim. Nha busca. Era mostrar. Ai, minha, aí eu tinha você muito. Não, eu tá kroe. Seguinte, ele vai de meu para que gata faz tiquito. Aquele era alguém? Quem essa tá fazendo Ele mote? fazia alguém fazia um menino 25 conto, eu Mas aquele outro que eu fazer uma mãe de caiu. Ai, cara. Desembarcar. Mas ainda ka finda não. É. Monti dia de trabalho, monti mês. Só até fica bonito, ó. É. Ka finda ainda não, ainda fala que tá finda. Começo ele. Uhum. Lisin ki kumesa. Dipôs ta finda sima kel-li. Uhum. Mas sta kuazi na fin. N faze te dizanima pamodi mutu linha, uns 25 tubu linha sta li sin sertu. N faze te N para. Minina sta Bunitu go. É, bunitu. Bunitu. Kel-li tanbe tene ta faze ma el sta la fundu di ron. Kel-la kel-la ku fla mi pa bo, ka si? É, kel-li li ki N ta faze. Tira, tira. Asi u ta kau ta kosi. Dja sta fika un 3 pa fika. Nton, ku kel-la ku tudu esi, bu ta faze padás padás dipôs bu ta junta? Ah, kel-li bu bai di un bes, ka si? Ai, di ki ta kai. Kal ki ta kansa más txeu, ku fase di un bes ô ku fase padás padás pa ba? Padás padás ta kansa más txeu. Ta kansa más txeu? Asi bu ta ba ta bai asi animadu animadu. Mas monti ténpu ta fase. Uns tantu ténpu? Más ki seis. Más ki seis mês? Si, kel ser. É, ah, ténpu livri, si. Oh, na ténpu livri, Ténpu livri. Su pega nel di un Pega nel bes, di un bes, avion pode ta ka sta ten más más. rápidu. É. Pode ka ten más. Mas é konplikadu. I, kel-li ka un strau. Kel-li nha koleti. Ih. Lê kuzê ki sta nel bo, é? Ah, sta skritu inda? Tem Meu skritura na Deus. el. Sta korason, dja un é korason li di baxu. Zia. Dja un é pundi ki N ta lê go. Letras. Semedu. Semedu? Nau. Se. Uhu! S, E, Aham, N, aham. H, H, O, O, S. Senhor. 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 Tem mais, tem mais. Tem mais para frente, acho. Abre tudo. Frente. É. A vida sem galé. Para frente. Frente ali. Meu Deus. Nhos dá óculos. Meu Deus, pô. Acho que, Um gato é de. Senhor, eu creio em ti. Parece-me assim. Ti. Senhor, eu creio em ti. Parece-me A minha licencinha não é tião. Vamos, é. Li. Amo. Amo-te. Ah, É. é uma música que está nele. Jesus. Jesus, eu Eu creio em amo-te. ti. Esse Tu és o meu Senhor. é uma música que está ali. Então, é. Minha Isso. gente, a vou fica profissional mesmo. Pamodi, imagina. De letra. Ele é. Acho que ó, que eu pus assim que vou ler. Um coração dele, eu acho esse né? Ah, tá parece escrito. Muito bonito. Vira, vira assim, mais um talher. É. Fica bonito. Cá fica quando tá justo. Quando é justo, é que fica, Misael. Não, mas fica mais pertinho, inclusive. É. Ainda agora vestir. Jesus, eu creio. Eu música da Bel. Senhor, eu creio em ti. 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 Tu és meu Senhor. Tu és o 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 meu Senhor. Eu tenho música ali. Agora me canto com o seu, ó. Só fazer a renda aqui. Já dura. Já dura que fazer a renda. Vai de ler, põe que nada. Vai vir com estilo, vai ter um bunda. Uhum. É bem a tua, é bonito. Um blusinha branco, sim, eu da pui. Uhum. Saia, esqueci que cor que viste, que da pui. O senhora lady fundura lomba você sim, aquele me gosta. Esqueci se não eu gosto de um que tá nisso. Bom. Nton, si nu ta finaliza nos podcast djuntu nu pode li ku Dona Maria Paula, un mudjer ki ten txeu pa konta. Nhos fika ligadu, nhos subskreve na kanal, nhos sisti, nhos partilha, nhos manda nhos amigus y é isu. Nhos fika dretu y nhos prende faze renda tanbe. Union, uni, union, uni, un só.